Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Saber, Thompiu nome tongor. Diyan Samahara buli ho, Samaharar. Aziya onora beggúnor muúntu fura Rohingyar activist, Rohingyar youth, beggúnor hañsé ekkán musibotor hotá loi házir óiyi. Ze ziníccán maybe onora zano. Aziya buidbar din zuhuror fore hono reason sára añár uggwá brother Fan Bazar zadde eçe RSO WA r group loiyóre, tará dan cóo loiyóre RSO r nam gara magara ín no hoóir añí. Añár uggwá brother ore hono reason sára tará guli mariyóre entehal formaiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mari félaiye. Añí fura Rohingyare yián de hoitó saidde, fura Rohingyar youth zenún activist ókkolor organization or nam no dóri hoóir añí, fura Rohingya zano de héçe bútottún. Tar brother gó hono ekkán zinícor modde cámil no accíl, hono ekkán zinícor modde endilla crime activities or modde accíl, no accíl de héçe bútottún. Te aziya RSO re añár big brother zibá asé, onora añáre sinó de héçe bútottún, añí nam no hoóir. Aziya RSO re bálai no goré de ki asé? RSO re thiañ loi fare, zane forane modot gorí fare, RSO re muúmikká loi gil de héçe bútottún. Fura Rohingyare yián be zanai dito saidde, añár brother e RSO hoó de group íbare. RSO eddúr accíl de zirottú híru goijjé de héçe bútottún óilde añár brother e. Rohingyalla ham gorór hoiyóre RSO re zedún thiañ foicá loi sáaijjo modot gorá foijjé héçe bútore goijjíl de íba óilde añár brother. Onora beggúne sinó de héçe bútottún. Te aziya añár uggwá báiyoré hono reason sára, hono kessú sára tuáñra aziya kemfor modde goli faijjó de añár brother or zoriya. Te aziya añár uggwá brother ore tuáñra guli mari mari félor, yahá tok ke gelde hailla zonore mari félaiyé, Abdul Halimore. Tuáñra Rohingyar koumolla ham goródde óile, kemfor bútore goliyóre AK-47 Rohingyar koumore maribólla zuraiyó de ni tuáñra. Fura Nemretongor manúicore añár hás gorí añárar faijja báiyaindóre yián be zanai saidde. Añár mentality zedún thík nái, kiyólla nizor family bútottu zettó nizor uggwá brother endilla ekkán accidentally ettór ekkán jinis óghotona goitté. Nizor mind ottú ki aibó yián nize express gorí no fari. Hás gorí. Te añí fura Rohingyattu yián ekkán bisar sair, zenún dec bidece Rohingyar bútore ekkán cánti ógare aintó sór, zenún kemfor modde activist ókkolor. Añí uggwá Rohingyar torfóttu, añí uggwá youth, añí deserve gorí. Añár family deserve goré, añár family háre torture goijjé de asé. Añár brother e nizor koumolla hoiyóre, zane forane diyóre, nizor koumolla be bálai goródde asé de. Aziya zodi añár brother e nizor personal benefit olla faidalla buli goittó buli, añár family ore añár brother e basaitó. Nizor family freedom no sai, nizor koumor freedom olla hoiyóre nizor zan foran de de héçe bútottún. Tuáñra RSO ye aziya añár brother ore tuáñra luksan goijjó. Zedún niki tuáñra maijjó, zedún tar só-sompotti, zedún 2023 salor modde Mog bagi loi goiyóre te ze zinis niki gonimotor zinis fail, hín loiyó de yá baade. Baki zinis accíl de hín loiyóre tuáñra zedún só saman tuliyóre ainno Rohingyar koumolla ham goródde óile tuáñra, tuáñrare border ot loi gil diye ite. Border or modde loi zaiyóre tuáñrare nizor koumolla hoi ham goríbo de yián biccác goríyore. Ze saman dun tuáñrare dil, ze thiañ foicá gun tuáñrare ore dhail dil. Kiyólla tuáñrar ore biccác accíl de, Rohingyar koumolla hoi ham goródde héçe bútore yián biccác goríyore. Te aziya tuáñra añár family r ore edún torture. 2017 óite accíl óti. Añár family ye ki no goré de asé, añár brother e nizor koumolla hoiyóre. Yahá tok ke añárar eddan. Zedún giya gorá foijjé, añárare nizor safety no di, nizor koumor safety lla hoiyóre zedún koumolla hoi ham goríyore zar. Aziya hé zagar modde íbare tuáñra foila ebbar uçé giya tutar diya maijjó. Añárar farat ebbar maijjó. Amotor diyar modde Bilaccór diyat ebbar maijjó. Yá baade yiántu recently gel de haftar modde. Amottor añárar farat giyé de héçe ebbar maijjó. Tuáñra zodi koumolla ham goró de Rohingyare yián be zanaito saidde zenne Rohingyar activist ókkolor. Tuáñrare yián be hoitó saidde RSO hoó de íba Rohingyalla muúmikká 100 bosór óile dan. Rohingyare muúmikká zaite no dibó de yián. Añí nize proof diyóre hoidde RSO r 50-60 zon manúic, añí nam no hoir, RSO zimmadar beggún sini, mastor, yahá tok ke mastor Ayub ze asé. Hítar loi hotá hoi, ítar ottór munafek Rohingyar bútore, ítar ottór jahel, koumor bútore nai, íte óilde goddar, Rohingyare maroiya. Rohingyar zennún, giya, RSO r zennún, ki hoó, zimmadar ókkol asé. nam nohoir, añí Moloi Mahanujja buli hoó, aró bicí asé, añí nam nohoi, taráre 50-60 zonore añí ekkán jinis, añí guda diyar modé mas saití gelam de, diyar modé añí bas Modamar saibor thaimor modé añí attá kilam. Tará 50-60 zonore añí nize personally, añí nize solai, taráre 6 mac solai. 60 zonore hána fina loiyóre zedún saájjo modot wagera gorá foré, tará górot zaile motor personal hóros dito. Tará dhaktar hána hóros dito. Tarár maa bafottú kessú óiye. Ar usure ki no goré de asé. Añár family ware honó bina kusure. Aziya añár báiyore tuáñra mari félaiya. Fura Rohingyar history r modé yián honódin buzito nodiyum. Etodin foijjonto, zetodin foijjonto añára right no fai. Añár báiye goijjé de gán ki, añár báiyor hosúri gán ki, añár báiye añár koum, nizor koumolla hoi zane forane. Fura Rohingya tuáñra zano. Zedún híbattú part óiyore against ógiyoi goi. Tuáñra yó mumkin zindigite zai no faribá. Kiyólla íba nize sóiyi koumor ham goríya de yíanolla. Rohingyar history r modé Rohingya zormo ói, Rohingya Arkanor modé accíl óti. Tuáñra endilla uggúa manúic tuáñra accíl nizor koumolla. Nizor zan foran diyóre, nizor family r freedom no saiyóre, aziya koumolla ham goródde hé manúicoré tuáñra hotobar aní sóro saman nizzate goijjó. Zedún naki gulaguli fail, ostoro ókkol fail giyar modé. Nemere tóngottu. Tuáñra íinoré foila rostot, íin añí nize sóke dikkí de jinis, nize ekeral gorí faijjum de héçe bútottu. Honó aziya tuáñrar muntu, koumor muntu, misá hotá hoiddé no. Ar usuye dur be nizzaton goijjé de, ARA hoó de guruf íbare, ARA ye ze saman no fail, fura Arkanore, Arkanor modé zuddó goríyore Arkan loi faitto de saman fail. Aziya ARA re tuáñra ar usuye ekkuare nissó nabud gorí félaiyo. Te hás gorí añí onoráttu tehédire sáte maf sai. Añár brother zodi kemfo, Camp 18 modé accíl de yíanor modé honóggua zodi, honóggua brother zodi dilottú tái duk faiyé de óile añí maf sair. Ar kissú zodi onora zodi íbar loi zodi lenzen wagera tákot de óile, añálla personally, añálla hotá hoi ai faribá. Añí fura Rohingyar activist zendún asé, añí nam no hoir, añí beggún siní de éçe bútottu. Ar zendún hás gorí añí youth zendún asó, onoráttu yó hás gorí onoráre be yián zanai dite saidde. E Rohingyar bútore guruf asé de éçe bútottun. ARSA asé, RSO asé, Islami Mahad, ARA. Te ARSA ye, ARSA r part ot asé, añí ARSA r hotá no hoi. ARSA ye koumolla ham goródde. ARSA r ye mumkin zaite no dódde, e munafek RSO ye. Fura Rohingyar history r modé RSO hoó de íba zetodin asé Rohingyar koumor bútore, etodin foijjonto Rohingya Arkan loiyó no faribó, Arkanor modé zaiyóre jahad gorí no faribó, Arkanor modé kamiyab óito no dibó. Itará ottór ín dojjalottún aró dojjal. Aziya tuáñra añár báiyoré, tuáñra zendún maijjó añí nam no hoir, hodún háñca feçinir fuaindoré tuáñra ostoro diyó, háñca feçinir fuaindoré tuáñra zimmadari diyó. Tiya foicá no diké de éilla maincór fuain aindoré tuáñra zimmadari diyó. Zetót power faiyé aziya, haré marim, haré marim hoi hoiyóre sudanir fuain tuáñra endilla estemal gorár. Endilla hárakat ókkol koumor uore anór. Zedún kemfor bútore hás gorí, zedún propaganda, zedún conflict anór, tuáñra RSO ye anódde. Tuáñra tablet biyari anódde. Añí tablet biyari nam no hoi, Rohingyar zedún tablet biyari asó, tuáñra beggún no siní diyó no, kemfor modé ók, dec bidecót ók, zedún RSO zimmadar ókkol asó, zedún sudanir fuain tuáñra koumor uore goddari kólor AK-47 loiyóre, tuáñra koumolla ham goillé. AK-47 loi kemfor modé ki? AK-47 loiyóre Rohingyar maa boinaindor uore guli maribá kiyólla? Tuáñra zodi eddur himmot ola, bahadur ola fuain, tuáñrare cúde ARSA eddur mozbut edda no accíl. Nizor sóke tuáñrare ARSA loiyóre tuáñra maramari óile kuñr háilir gáñthir fosín dháhottu. Gíra háñsa loiyóre tuáñrare ARSA ye mara maijjíl né? Tuáñra ARSA re maitto zodde éçe. Tuáñra koumolla ham goródde óile nizor guruf uggúa uçí zadde éçe, mumkin zadde yíanot. Tuáñra nizor koumoré, nizor gurufore maredde héçe bútottun. Te yá baade zero point or modé ze plan loiyóre maijjó. Mog bagi loiyóre, oçá hottú Mog bagi ainno, eçá hottú Bangladecor hókumot loi giyó, eçá hottú tuáñra giyó. Te yá ARSA re tuáñra yá tuáñra nissó nabud goijjó de tuáñra. Te nizor koumolla ham goródde, hé maincóre zodi tuáñra nissó nabud goródde óile tuáñra ar koumolla ki ham goródde? Bangladecor hókumotor torfóttu, añár femilir torfóttu yián be bisar saidde añára. Añár femili accíl óti hás gorí bicí Bangladecor ze giya ókkole, fulicor zimmadar ókkole beggúne zane de éçe bútottun, senabahinni ók, RAF ók, beggúne añáráre sine de éçe bútottun kiyólla. Añáráre héddur namedar giya gorí félai de yíanolla. ARSA ye, RSO ye, RSO re ki no goré de asé, RSO ye añáráre giya banar, en banar, en banar. Añár family to honó aziya tuáñra honíkkare maitto giyé de en ekkán record dahó na tuáñra. Kemfor modde tuáñra na eke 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 2017 óite aiccíl óti, ho házar bar tuáñra maitto giyó RSO. Tuáñra kessú gorí no ar. Aziya maijjé diri, añár brother moijjé diri, ar añára sair bái así to. Fura Rohingya asé to. Fura Rohingya ye ziyánor modde sóiyi rasta asé, yíanor modde théng doiya. Rohingya hontú mori no zagói, te Rohingyar history modde yían mori no zaibói. Ta hás gorí añí añár Rohingya bái brother ókkolottu, Rohingyar activist ókkolottu, innottú añí ekkán yían bisar sai. Añár uggúa bái honó hosúri sára e RSO ye bina hosúri guli mariyóre mari félaiye. Cúdu añár brother or maijjé de no. Mastor Muhibullah maijjé de, íbar modde tuáñra cámil. Yá bade Mastor Arifullah, zibá ke Baluhali two modde accíl, íbar yó maijjé de, yíanor modde tuáñra cámil. Yá bade aró bicí asín, endilla zodi tuáñra di dile 1000 record proof loiyóre Rohingyar muúntu añára aní faijjum de, éçe bútottu tuáñra honnúa honnúa maijjó de. Yá óite fura zindigi foijjonto muúmikká zaiyóre tuáñra añár brother ore ze hosúri gán goijjó, añár family ware zedún torture goijjó, iín totally giya gorí no fare de héçe bútottún. Tái hás gorí añárar Bangladecór elakar zedún focacon ókkol asó, onora acá gorí añár brother or ekkán bisar gorí zaiba bóli. Añár hotáttu zodi honó kessú zodi golot óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.